Ön Dolkanında programımızı. В эфире программа «На волне Татарстана». Татарстанның сикке шушы милләттәшләре без өчен әзерләнгән мәхсус Ханым бүгінгі шығарылышын Қайырлы кен, құрметлі тыңдаушылар, Татарстан радиосына 85 жыл. Мына шул 85 жылдық тарихының енді бүгінгі күнін барлыққа көрушілері. Өзге бик тә таныш, бик тә якын кешілер бар. Олар турында біз танышлар белән танысу сәхифәсінде сөйлесеміз. Ә енді сәхифәнің бүгінгі шығарылышында Хәйер, каһарманыбызның исемен әйтмичә торыйм. Чөнки, хөрмәтле тыңлаучыларыбыз, сез аны авышыннан тыңлаячаксыз.